Dhansiria long ki ongdum rakia hormu keneblong. PMA baja hema phanpura thebo pharje lapen phargong thengpi larnangji. Global langsun kapalang media phan KAC pen sai kedeng kapang cheng. Karbing live prime time birta long pen kardom magbajurig lo kardom nilimen sami juli bepi nononjuig tha birtang ton pen. Kedam tang pai pai ni phai hiniar ni Dhansiria long ihum Scorpio gariarlu police atum kakurok dona hud lak truck so se anam kidu heroin pen pen bang hini behak le bang atuma phan keneblong. Assam Nagaland hoyalong ki ongdum drugs se behak lem bangatum break jamatowar pen rakia hormu kapre galong rialong ke pon chonghu bomlo lason thak thaksi kidam tang pai pai ni phai hiniar ni ani kang sama por malom Dhansiria police atum kakuruk dona hut ki ongdum rakia hormu mate heroin longpon lo birta kelong dona tengke Dhansiria police outpost kelangcharia bang Raju Chetri Japon Linsi kakuruk asai kidenga hut ihum AS 700007 Scorpio gari aki igalong pen lak truck so se nam kido heroin longpon lo bangso arakia hormu lake Scorpio gari jangthu ke thayang kruar dosi nangke thap bangso arakia hormu ke pon vek Altaf Hussein pen Sabir Ahmed atuma phanta police atum nepcheksi Dimapura longpen komatsi bangso arakia hormu nangkilo duma hala bangso bang phan kiridam japhan kenep long check bang hinia bang atuma phan police atum ponsi pini rita ridang posi birta ridang lo News Desk report Karbing long live Lakhain koira pho nilip development block aparlo wo phongrong pia rong along sarkar pen kipi PMA baije hem ki kimpon ke thengpi kangdup nai mate ara kawe thengpi pharche pharkong lapen thebo thengpi pensi kaselam dam rong ajok ahem phu atum aning kang samse ka chepak langpon Koila matia hawar kido wo phongrong pia rong amikar projen ingtia hem kedam tangni kan suri hinira craner kepen cresir kebaning kan PMA baije pen ki kimpon hem ke thikadar lapen supervisor Jiten Hanse henlo Bangso hema sarnunga phan thengpi nang palelo bonta thengpi abang C class mate ara kavya thengpi si den damrong si ahem ki kimta patang pi pedadlo labangso thengpi ke tin ki dibja phanta akisungdo athe ingduk pik chena Lapen atin dibor idet pusetami ningkan isianta ingthang thideji Sarkar atum ke kidur kila garara tumta arni arbe pen joknang jipu matha ponsi PMA baije men pen ke mesena hem kikim kapatang pipon pamikaja phansi tangka dorchi pipon lo bonta nona bangke thikadarta arleng lapen ahem ke longduna bang puta arleng hijan pinagamat arleng denglo Bangso puthak PMA baije hem kelong dona bang phua hin pen thikadar la pen arpu kido asai khia tuma phan prabjin pen thengpi kapre ki pi ponja phan pen ahem ki kim kapatang pon vekja phan sodak pen kapachini padopon ha surihini ra kretroganing kan pen non surihini ra enquiry si andala posina patang pi pusining ye bom setami mistri te inuta nang toite ning phophe ong sinili alang tuman si mistri khorsana pipedet positaning oi e hormu hota nang thok non la sinili mithang ba jikim de to punon la bangso hem ita icha cheni rat ke kangthin pusita ke gathi pusita nili mithang ban si chiklem hajira nili phan ek to ka tawla la bangso thi pi ke thang da ning joi nu athe thebo adhe ke pharchi la poson si wan roi anke pharkong pharchi thebo la son thom la son si wan do thebo la pu bang ke thebo lo hala hai ke pharchi lo la son si thimpi kang dok si wan dan li tum Borjan wo pogrong piarong la pen tokolang so adung oraita ingnam te bok he do la pen thingpi kimi la tu pik staminili tu mithang men chi rokpo pada kroi kre alang tum chi hiluwing ben ko nap pen dong wan ne kang dukwan roi lake litri ne hema phana ta henu lake Nilipen Sonjit Kro la pen koila mati pen Samsonic T Karbing long live Mahamaya constituency ke parlo Jasemet Virwara Hawaralong Kelangmen Nai
klobora langsun kijui kelang adimalong kapalang meji aphanpura non malom KAC tourism asai campaign ke claim kira masaya mo pangcheng pon bomlo Mahamaya constituency ke parlo Jasmet Hako pen rong manathoi mate virwara hawaralong chaiterona rong pen kache koinot klobora langsun along ke palang meji aphanpura KAC lunsing teron kabor ipona jok non malom sarkar scheme pen asonason kijui kelang adim kaselam pangcheng pon bomlo Labangso alangsun kijui kelang adim kaselam ponji pura virwara hawar kethi kidinga tumpen chingwai chingsai padu ponsi labangso alangsun anso se pirthia dang pache thang ponji aphan KAC hinpen siding ponlo Bangso alangsun along kijui kelang adim kopi kosonsi kaselam ponma klar dak pen karbiang long life denarong apherangke bikrom teron pen arju senang Dom karbiang long life kelang ratum tuan pinil dum karbiang long life pen ladak virbarat hoi si dolo lake Mahamaya constituency ke parlo adjustment inglong arlok ari si dolo labangso virbarat hoi ke labangso virbarat hoi long klubora langsun hakku alangsun no lake labangso alangsun penang kache thang do lun temu long sidame akabonda pondolo labangso klubora langsun ke ingdeng ke thoman do lasi labangso klubora langsun long karbiang long Thomas County lunsing teron alang li kapin khat pon ateng sila dar local development committee tumpen chingbai chingsai padu ponsi alang litum labangso klubor alang sun along tourism department ahin pen alang litum non amat ke alang litum ladak ason kelang meme kang ni adim pen chenglok washroom pen chenglok lapen kiju na alang portable alang pen chenglok alang litum non amat ke klempon litum thekpon long lo labang ke suki klempon asai dengpon bom lo ladaki towada ave pinlang same towa same non JCB pen alang litum towa same semar pon bom lo along pen alang litum kalwar same long nerke adim alang litum kalwar same semar pon lo la pen aprang birba la punara chaiterona rong pen la punaki luda phang e towarta mewe same non tourism department pen lunsing teron ak lunsing teron kabor ipon sipini labangso klobora langsung sitame isi ki jui kelang adim karbiang long pachi thangji phaji lang litum bori pon lo lasi labangso adim long non kasemar pon ahuchi towar sitame alang litum semar pon bomlo la nili phi bangke labangso klobora langsun helo labangso klobora langsun ke ingdeng ke thom do ha inglong ang song atha isidolo lapen angbong isidolo lapen arum sitame non bangke labangso klobora langsun arum seme labang arum bangke dak bangke picnic spot si selam pon lo Denarong Marketing Lem Society Secretary Bikrom Kiling Ahinpen Labangso Klobora Langsun Kijui Kelang Adima Puthak Non ke klempon Lapen Ladak Kisung ki boy Puthak Lapen lunsing terona phansetami Chorua lamthi Pajilpon Denarong pen Bikrom Teron Karbiang Long Life Kedamtang suri hini rakrener kebaningkan umrongso theng pikeroga kormate factory along site lembang karlitang jatimunga phan dimasa okchung prana songatum kateng khengramajok apran damnang juilo bonta pinirni an ningkan krege thompleng dena phita ahema soratum sarkar pen thangna rakerap kelong avilang mati khola timunga rongamekar karlitang sarthe timunga sopo kibi Kalitang jati mungabang penangan aningkan pen di Mahasau district umrong solongsi isi thengpi ke plagakor mate factory alongsi ajo asai mate night duty avreng abarsai si joklem dum bomlo setame ke damtang suri hinira nerke panikan hod di masa okchun pran asong atum thengpi ke plagakor along resim kangtang pen tengkheng damlo bangso ka tengkheng hod ke ongdong atum aphan apranar mote kangdo bangso apran karmote kang hud kopai kelang noajok jati munga phan setame apran armote kang dalo bangso kadeng khengda mahut apran ke damnang atum do an hema sor phan lak thomatang ka pipon pobasi factory manager hinpen lamchak pipon lo bonta apran ke dam jui jati munga hema sor duma phan chongthui tap chongthui pru benamar suri trokner cap ansi longpon chotlo kardom karbing long life kelang aratum don pininiltum karbing long life pen ladak rong khelan timung rong Amekar Khorsing Timung ahemsi dolo Khorsing Timung abong juga damtang 2008 aningkan umrangso ahawarsi umrangso aperthesi langli kam chongda dunlo thengpi ke plak machine company tumlong si kam chongda dunlo sitame ningdug lo so dingkan hut dimasa okchum prang asong tumpen katengheng dam dudajok Kalitang jati mung bang apran damnang juilo apranar mudel lo la
di masa aro khe tumsi labang so song tumsi la si kisuki uni pule ke chidam kali sitame hasud la khe ke charwo si alang listame apran nam nang juilo sitame alang li men pen alis nang li luneder posi la atipi la pena igatum bang ning duglo si alang li tumpen le labang so alam pen alam li tum arju ponuna mentu ngkano 2008 ningkan oh kini umrang somira long trong dadun lo ke di masa tu nang pachi lor la si kini lo sarkar panta ke chuning lo siam tu panta chuning lo la si nang litum pan nang rap thap posi litum na chuning lo kenon ke litum bahai ni vet lo ke ni kot pu lo la ke chi bang ke Lasinon hejong charge malam kia phuthak sarkar hinpen Karbi Martyrs Compensation atangka ke rap kapajir ponji aphan KAC Joint Secretary hinpen movement kachesong khei hijan kacharwa hut kithi ke janga phai mate final report survey along nirituma phanta akerap nampi pona sonte mesenji lapena kerap nampi vegji aphansi karitang jati munga hema soratum mekri meglangpen KAC CEM tuliram rong hangaphan kachuningri padopon Dena Rompen, Bikram Teron, Karbi Long Live. Akiro pa jiro na nito mapan, apor ka chipi pen birta na kilang kelapot. Pini prime time birta kelapon si kanto niglo.